prófa hérna mikrofónuna. Ég með tvo sko, brjála að gera. Fyrir hérna sýninguna mína sem morgun. Hér í Stokkhólmi, Playhouse Theater. Já, já. Hvað heitir sýningin? Hérna, hún heitir Queen of Effing Everything. I'm the Queen of Effing Everything. Tveir mikrofónar sko, það dugur ekkert minna. Og hvað hérna, út af hvað gengur þessi sýning? Heyrðu, hún gengur bara út af það að segja smá sögur úr bransanum mínum, úr mínu lífi. Þetta svolítið svona mikið ég, mig frá mér til mín. Það rosalega mikið. Já, svolítið mikið. Og Pálmi fær að vera með smá svona, pínu, bónk og póns. Já, og ég hefði þess bara að segja skemmtilega sögur og lögulega sögur. Og ég að syngja alls konar lög, tengd mínum ferli og hérna... Og svo þetta svolítið mikið svona bara, þetta svolítið stand-up stíll á þessu. Af því að hann bullar svo mikið og þá þarf ég að vera tilbúin til að, þú veist, taka við bullinu. Svo ertu með hásæti. Já, svo ertu með hásæti. Og svona lyftu. Svo genie-lyftu. Sem að ég nota í fimmleika atriðinu. Sem er, þetta ég fekk að það frá vesturportl ánað. Það svona, til að ég geti hangið í loftinu. Það vorum að þessi, við náum því, við erum að fræfa þá eftir mat. En af hverju ertu í Stokkhólmi að frumsýna sýninguna? Æja, ákvað bara að vera sniðugt að fara í samkeppni með Eurovision. Og hérna, gá hvort að maður hefði eitthvað í það. Nei, þetta bara, hér fólkið mitt, svolítið, minn markhópur, hann hér og ég ákvað bara að koma til hans. Því ég þannig típa, ég er svo góð, til hans og Grétu. Sem eru hér Til hans, já, ok Þú með það sagt, Við gistum hjá frænku minni hérna, Nína heitin já, og þessi sem minni kæmur. Nína heitin og hérna bara rosa fínt hérna sko okkur langaði bara líka að vera saman í Stokkhólmi Valli sem í prinsessrúmi Kallaði Vallander Vallanderinn Prinsess Vallander Já, já, þetta skemmtilegt En ertu búin að hitta Grétu sem þú komst? Nei Hitt hann á eftir, laga til. Það brjála að gera henni, hún á æfingu núna og það verið að leggja að loka hönd á grafíkina og svona og hérna, já, menn að reyna að ná góðum myndum af henni svona á æfingum. Þannig að þetta bara, ég hitt hann á eftir. Það hún með þér í sjá henni? Já, hún kemur hérna, hún lokar þessu með mér og hérna ég ætla að reyna, ég ætla að sjá hvort ég næ að vera, næ að syngja með henni aðeins. Ég sent ekki vissum hvort ég næ því. Það kemur ljós. Það kemur ljós. Þetta svolítið svoleiðis sýning, sko. Kannski vill hún hanga í loftinu. En það kemur líka ljós. Já, tilfinninguna að sviðsmennitur varu meira til í það. Já. Ha. ok, þá. en þú veist, það ennþá flugurglega laust á morgun að þú vilt koma. Fyrramálið. Reykjavík, Stokkhólm. Playhouse Theater. Klukkan 9.